Ni sa bula vinaka na wekada, o ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka toka na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Qo e rau sema vata tiko na mona livaliva. Connect. Ena Facebook Live. Vakatalega kina na Viti FM ena nomuni retio. Na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina. Qori. Na loma beka ni nomuni lori. Io. Nomuni loma ni minibus, na basi. Right. Vakanuinui vinaka tu yani na vualiku ni noda vanua. Io. Ni bula vinaka mai na yasayasa vaka-Ra, na colo ni noda vanua, na noda veiyatu yanuyanu. Noda veikoro vakaviti. Vei kemuni tale ga na yadra bogi. Ena veivanua eso ni cakacaka ni qai tekivu yadra bogi tiko ena yakavi nikua, sa kidavaki iko tiko yani. Right. Na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Sa au raica i tani na nomu vakamacala tiko mani seti tiko sa. Na cava drau? O koya au raica tiko dua na, e loka ni matawali tuli tiko. Dua na tamani siqeleti levu, daru tu qo taciqu. A vo ga ke dua na chain, dua na loka. Sa liu tu vo qo ke sa lako vata kina kena ulu. Io. A cabe sara tu ga i cake. Au nanuma dua iko koya na tamata. Au raica na nona siqeleti levu daru tu qo, nanuma tale de lesu mai na cabuka o taci. Sega, ni dua cabu sa na siqeleti lalai vaka e kabikabi. Io. Ka qo e curuma vinaka na cagi, relax vinaka. Io, nanuma tale ni qito vinaka. Ei! O io, loma, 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 no qai dua noqu italanoa. Io. Talanoa, talanoa. Qo na italanoa me awa, vosa via talanoa. Qo na italanoa me baleti nodatou itokani ga qo, Rokota mai Debora. Ouch! Io, ouch. Se mera tu ga moka? Au sini macala, au sa lakolako, au sa vesu tu mai. Au kila dua beka na rumu mai Nadi vakairoiro tu kina. Na siga cava ga macawa sa oti keitou gole sobu qo i tauni. Coba toka na siqeleti se na jesi ni drua. Right. Coba tu na jesi ni drua, au te qai via miri toka na uca, donumaki dua na sitoa qo i Suva qo, vola ni MHC. Keitou sa mani mai vakaruru toka. Na vanua keitou vakaruru toka kina, baci vakaruru tale toka kina vica na veibuni. Mo talai kina na luvena gone yalewa. Vica na veibuni kei iratou na luvena gone yalewa kecekece. Eratou gole mai, eratou mai raivi sara tu yani na luvena gone yalewa qo. Tia mani tukuna sara tu mai o marama, o luve i buni gone. Io. Ei! Taba, taba, taba! Io. O cei sa tukuna tiko me ratou taba, o buni gone? O luvena gone yalewa. Oi. Luvena vata kei ratou na makubui buni gone. Taba, taba, sa qai vinakata tiko me kila o buni gone se o cei qo. Ni sa coba tu na siqeleti ni drua mai Debora, sa vaka sara ga e dua na, io, dua na dogito. O Eroni Sau beka qo se o cei? Sa, a sega ni bera, taba, taba. Sa sega ni bera tu o buni gone, kei cei, kei cei. Io. Io. Drua, a drua, sega ni bera o buni gone. Sega, o Roko. O Roko mai na drua. O Roko mai na drua, sega ni bera o koya. Sega! O Roko dau vakalasalasa na retio. Oi, na nomu buni gone de qito tale ga mai na drua. De qito mai na drua, ni coba sara tu ga na jesi ni drua, rau tiko vinaka sara tu ga. Tari vinaka, qai salamuria tu na nona canvas. Io. Ko na ka dinadina sara ga. Io. Ko na ka dinadina ya, ko na caqe mai dua na polo, ko me caqe vei ratou na mai tuba na sauti na qito. Io. Silo Hurricanes dua na polo, qai caqe. Io. Ni vo na polo, via vatara vata tale vei kina na polo. Ni sa vo e sa dogo na vava, vo na polo sa dogo. Oi, o buni gone, o koya e sini kila tiko ni o ouch mama. Ni o ouch mama. Sa o ratou na luvena gone yalewa, o ratou kila tiko ni o ouch mama. Ni ouch mama, o ratou vinakata me ratou taba vata. Oi. Sa qai tukuna o Sa qai taro tiko buni gone, o cei qo? Taba, taba, o cei? O Roko. O Roko drua. Taba, taba, se cei, o Roko dau vakalasalasa na retio. Io. Ni o nanuma sara ga de qito. So, bo, ouch. Ia na canvas vata ga ya, dara o koya na muru qai rara. Na cava? Na canvas ya. Canvas vata ga ya. Oti a mani lai caqe o koya na polo, me caqe vei ira na sarasara, ratou solia tu na iloloma na matimi Hurricanes. Io, Hurricanes. Talanoa dina? Talanoa dina qo. Io. Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Oti na qito ya, sa soli tu na ratou na singlet, na tarausese, na jersey. Rau veivuke tale na drau solisoli. Sega, au vakaraica ni muri keirau sa, oti a mani tara o koya na polo, soli mai me caqe. Io. Ko nona caqe na polo, au sini kila e vei na polo, vei na vava, ni rau sa vukororo e tuba. Au kalougata ni tau mai loma na vava, au vaqo, kevaka me tau i tuba, au sa cetaka sara na dua na gone, tara na vava, gone, drotaka. Me rau yadua tu na bea. Io. O ira ni vinaka tu ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, levu ra veiyadrava tiko, mai Kaureci kemuni nikua ni rairai bulabula vinaka sara. Ni Lotulevu. Sa qai sini Lotulevu. Kila na ka kecekece iko cakava na dela ni vuravura qo mo marautaka tiko. Donu vinaka, Mike, donu vinaka. Na ka lalai iko sa rawata tiko, marau tiko. Na gauna iko na yalo vinaka kina iko na marau tiko mai loma, ena vakaraitaka mai vaqo. Tinai Jone, kakua ni vakarau na vakayakavi nikua, sa marau yani qo. O ni vinaka tu ena veivale kece sara na ibinikana sa tevu tiko qo, sa vakarau tiko na ivakayakavi. Donu vinaka. Yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast Crackers. Vakayacori tale tu ga na qito mai na Kawakawa Playground, mai Wainunu mai Bua, na Sevens tale ga. Na vakanuinui vinaka tu vei ira na veitimi kece sara. Sa bogi qo na vanua, se caka tiko ga na qito. Tou na oti qo, tou na qai qiri, me tou na taroga, sa caka tiko sa oti. Kila kevaka qai caka mai kau, vakabauta na cina tabucagi, na Toshiba, na waqawaqa tu ni veibati ni rara ya. Vakanuinui vinaka tu na timi mai na koro, Red Fish, kei na veitimi kece sara vakaitavi tiko ena sotasota ni Wainunu Rugby Association.